Powiedziałeś czekaj, że to wiesz. To co, jedziesz? No. No, dobra. Start. Myślałam, że to wiesz, od ten. Ale też profeska w ręce, kurde. Chyba takim tempem nożem. Nie cholewcie, jasno, takim tempem nożem. Te ziemniaki mnie tak zmęczyły, że musiałam iść posilić się, nie? A ten czeka, żeby mu rzucić. Ciekawe to złapie. Największe dostałam. Największe to... A dostałaś pyrej, stąd nie tej kurwa randarę. Taką malutką ci wybrałem, no. Widzę. To na jeden obiadek. Oków ma nie być, nie? Arczy? Daj troszkę mi. Jest tego, jest. Ale tam są trochę oczy. Obierają chyba nie starczy, słuchaj. Zaraz Będziemy z tych trochę. kupinek No robić. mówię, że jeszcze są dwa worki. 60 kilo jest. Ewa! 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 A on sobie nakłada już. Słaby ten ja mam doping, nie? powiedzieć? Słaby ten doping jest. Biedny pies głupieje. Teraz badaj, nic dla ciebie. Badaj. Nic nie robię. Tam jeszcze w czas. Nie? Ale... Ale boi się. Zapowiedni kalkulator. Ewa! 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 Nie rób siary! Kochanie! Dajesz radę. Zobacz, obieram. Konia obiera! To mi podobało powiedziane. Ewa! Ewa! Ostatni! Ostatni! Szybciej! Szybciej! Pipek, ty masz oszczarkę. Weź im podłóż ten nóż. Nie, nie wolno! Bo... Ale to jest niesprawiedliwie, bo on się stępił trochę. Jest minuta 43.